Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin menemukan empat caleg nang diduga melanggar aturan pemilu dengan membagikan amplop berisi duit kepada warga melalui perantara atau urang lain. Permasalahan ini diperkuat dari laporan warga nang dinilai merasa kada katuju melihat pesta demokrasi tercoreng oleh money politik. Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin menemukan empat caleg nang diduga melanggar aturan pemilu dengan membagikan amplop berisi duit kepada warga melalui perantara atau urang lain. Koordinator Divisi Penindakan Bawaslu Banjarmasin Subhani lawan Prima TV, kamarian Selasa 16 April 2019 menyatakan, wayah melakukan patroli pihaknya menemukan adanya dugaan tindak pidana pemilu. Permasalahan ini diperkuat dari laporan warga nang dinilai merasa kada katuju melihat pesta demokrasi tercoreng oleh money politik. Pembagian amplop berisi duit pecahan Rp50.000 wan kertas bertuliskan ajakan nyoblos si caleg ini, ujar Subhani, terjadi di masa tenang. Sedangkan caleg nang diduga melakukan money politik ini berjumlah empat urang, yaitu dua urang di Kecamatan Banjarmasin Tengah berinisial NV, wan MS jua di Kecamatan Banjarmasin Timur berinisial TN wan NL. Pihaknya masih berkoordinasi dengan Sentra Gakumudu untuk memproses kasus ini, karena bila nantinya dijadikan temuan, maka ujar Subhani akan sesegeranya diproses sesuai aturan nang berlaku, yakni melanggar pasal 523 ayat 2 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 terkait menjanjikan duit di masa tenang. Sanksinya 4 tahun penjara wan denda maksimal 48 juta rupiah. Istilah menyita cuman barang bukti itu ada uang pecahan lah, ada uang pecahan 50 ribuan dengan itu, karena ini bukan OTT ya, ini sekali lagi bukan OTT. Kalau OTT itu kan langsung tangkap tangan orangnya, tapi ini ditemukan kan laporan dari warga, Pak, kami menerima ini. Nah, dan dibagikan oleh perantara mereka, dibagikan oleh perantara mereka. Nah, jadi ini sekali lagi bukan operasi tangkap tangan, tapi hasil daripada apa, hasil daripada patroli pengawasan yang dilakukan oleh kawan-kawan Bawaslu. Maksudnya tuh ada berapa, Pak, amplopnya yang didapatkan gitu loh? Benda berapa banyak? Kalau ada beberapa lah, ada sekitar kada sampai 10 lah, kada sampai 10. Untuk yang di tengah? Yang di tengah itu ada sekitar masing-masing satu. Subhani pun mengaku bila pihaknya belum bisa memberikan sanksi baik pada caleg maupun warga nang diminta membagi amplop tersebut karena masih berupa temuan wan prosesnya akan bertahap.